bonito. Qué lindo, qué bonito. Miren qué bonito, parece de ensueño todo esto. Bonito, bonito. El otro pedazo de la catarata. También bello. Ahí la ves, la de abajo. Este es el pedacito que les decía, ves, ahí cae. Y ahí no sé si ven la cosa, ¿ven? Se ve la donde hemos estado más abajo. Con los caminitos. Bien. Listo para bañar. Tienen que ver esta maravilla. Lindo. Qué bonito. Miren, miren qué lindo, lindo, lindo. Qué bonito. Vale la pena venir. Ya casi vamos a llegar a Pichanaki, pero vale la pena. Muy bonito. Miren. Por eso son las tres cascadas, porque cada una está más grande que la otra.